Den Här Gibéryen. Merci, Här President. Ech kann dat vun der Plaz aus maachen. Ech wëll och vun eiser Säit aus dem Aly Kaes Merci soe fir säi Rapport an op d'Wichtigkeet vun dësen zwee Projeten hiweisen. Dat ëmsou méi, an ech mengen, et waren d'Kollege vun der sozialistescher Fraktioun, déi op hir Demande hi mer d'lescht Woch an der Kommissioun geschwat hunn iwwer dat Geriichtsurteel, wat elo bevirsteet, wat geholl gëtt, well Lëtzebuerg sech net konform bis elo gemeet huet mat der europäescher Direktiv iwwert d'Waasserverschmotzung a wou mer elo de Risiko lafen, an ech mengen de Fernand Etgen huet och scho driwwer geschwat, datt Lëtzebuerg elo am Mount Juni do um europäesche Geriit condamnéiert gëtt an datt mer dann vläicht bis zu 5 Milliounen eng Strof musse bezuelen. An ech mengen eleng dat beweist, wéi grouss datt de Retard hei zu Lëtzebuerg ass a wéi laang datt mer Zäit gebraucht hunn hei zu Lëtzebuerg, fir eis Instandsetzung vun de Kläranlage virunzedreiwen an datt mer am Fong an deene leschte Joren, Joerzéngte kann ee bal soen, wou mer ganz vill Geld haten, vill Geld fir onnëtzeg Projeten zur Fënster eraus geworf hunn, awer net d'Geld richteg investéiert hunn a Projete wéi déi heiten, déi sënnvoll sinn, an duerfe mer elo de Risiko lafen, fir um europäesche Geriit verklot ze ginn, wat fir e Land wéi Lëtzebuerg eng enorm Blamage ass. An duerfir ass et wichteg, datt mer dës Projete elo hei kréien an datt se gestëmmt ginn a mer kënnen hoffen, datt se esou séier wéi méiglech kënnen realiséiert ginn. Merci dem Här Gibéryen. An da kritt d'Wuert den Här Innenminister Jean-Marie Halsdorf.